Decór baáre hodún mamela soler, ar hodún decór bútore mamela soler. Decór bútore soledde, yián óiyede Mok bagi zibá asé, ibáye Kubain ókcuk uwá magedde. Mani añárar dec ziyán Niwáinge Rakkain Prini buli hoiyóre Niwáinge dase banai diyé. Ruáingar óra 63 óite cúru goríyore, yíantu 69 fán, 72 zaiyóre, 71 ot zaiyóre, Mogore dase Rakkain Prini buli hoiyóre banai diyé. Tóile Rakkain Prini banai diyé de nam har loi, ítarare loiyóre. Ítarare Mogore loiyóre Rakkain Prini banai di, añárattú accíl di híin udda, Ruáingattú ziín, hé decór AK fotu, ki hotte MDW fotu, hoto dóilla Bormá sorkare esbat ókkol diyé de, fotu ókkol diyé de, ziín ziín asé, iín beggún hókumot loi félaiye. Mok hókumot zaya gorí félaiye cis íbare. Kiyá tará zettór mazé Rakkain Prinir mazé farai faijje. Rakkain Prini hoilé yían dase Mogor siré óigiyoi Prini. Rakkain ókkolor Prini. Tóile Mogor siré óigiyoi, Mogore kule to fargara faijje, Mok hókumote tola dil, gola di. Ítara tolayó diyé, golayó diyé. Bútore baáre, uore nise dunúwa golai diyé, mazótte militeri diyé. Are dase, giya noni ki nam hoó, borgor, ruti hámanire mazótte gussá gán di, duní dahottí ruti diyé uwá. Toi ya, ítarar intú morotfuain gola diyé, intú maiyafuain gola diyé, mazótti maiyafuain gola diyé, tará zut goríyore dase aram, faldai loiyé uwá. Te ehón tarár namot zettó táigiyoi, ítara aziya yíanottí Mok loi Bormá loiyóre duní faátiye cíyar goríyore Ruáingare dase ki goijjé? Nelaiyé. Tóile ya Ruáinga no táile mottor tará tará baze de uwá. Toi ya tará tará baze de keén hoi? Hóde añáráre Kubain ókcuk guán de. Toi tuáñra te beci niroc manúic. Tuáñra de beci niroc manúic. Tuáñráre Kubain ókcuk guán keéngorí ditám? Tuáñra de duniyair lebelot no udda aiyó. 2019 januari 4 taríkot tará duniyair lebelot aiyó de. Duniyair lebelot aái mottor tuáñra Kubain ókcuk guán. Toi hotá yián tará cúru gorí diyé, Kubain ókcuk guán la, mani nize baze loibolla buliyóre yián añárar hókumot solibó de, eçé honnót ki gorá foré hoódde yián añára gorim de, héen hoódde. Tóile hítarare Rakkain Prini dibaccót mazé yó honó eçé aró gura gura koum ókkol asé de ítarare bad. Rakkain Prini dibaccót gura gura koum ókkol asé de ítarare bad. Ar dase Ruáinga musolman asé de ínoré yó bad. Rakkain Prini dibaccót. Rakkaingor Prini óile un ki? Hítarar honó nam no aiyé eçé. Íno bad, íno bad. Ruáinga musolman ziín manúic beci asé, íno bad. Toi ínoré bad dito mone hoilé, hítarattú ki gorá foijjé? Mojburon asé de esbat ín loi féla foijjé taráttu. Asé de dokument ín taráttu loi féla foijjé. Bosóror fore bosór. Mace tinbar sáik. Bosóre giya noni fottí mace duibar óile 15 dine ebbar ebbar sáik. Cek aiyér. Toi fottí mace zodi duibar óile bosóre 24 bar. 24 bar mazé 24 hoto kuthi tiya hamai loi zargói. Ene iye, ene iye, ene iye, ene iye buli manúic nelai di di. Fonna foijjé di tará kes diyé, noóle ziyól diyé, noóle nelai diyé. Endila, endila. Ze tabbe goré te táikke. Toi polisi ibá loiyóre tará dase aziya Ruáinga bekkúnoré bair gorí di. Tóile taráre Bormar sórkare zirutti hírut aner. Keéngorí keñi ókkolóre untí pam di ítarar áte ítarare training diya korib hóde 20 bosóror bóle ítarar maiyafuain ókkolóre, morotfuain ókkolóre KMP r mazé, KIA r mazé dase training dedde 20 bosóror bóle. Tóile híntu training diya bái, híntu diyóre fura ítarare ekule híru bana bái, diya tuáñra duniyair levelot aiyó. Duniyair levelor mazé ainné de Mogore. Aijja duniyair lebelor mazé aníyore hoóde Koubai Óuk Cóguang, mani Ruáingga nái. Ki hoóde? Añárar gún añáráre de, en hoóde eçe Ruáingga nái. Gura gura koum asé de íbou nái. Tarár namor mazé Niuáinggaye ebbar tarár namor diyóre yággua, tará de asé bol faiyóre guñça nuksan goijjé, eçe zedún asé híinoré. Ar ehón areggúa tará Koubai Óuk Cóguang faile, ya tará areggúa nuksan goríbou noiya goríyore. Koubai Óuk Cóguang faile eçe honó Bormar militeri aái no farer. Bormar militeri aái no faille hítarar mone bútore manúic asé de híinoré tará ze kaádde ba e kaár luwa foribó. Tará zetókkonot zeén hoó en thes di diyóre. Ó uzan cúzan solodde báiyain ókkol. Ó uzan cúzan solodde báiyain ókkol, zará uzan zor. Onor duaye goru no more buli te age hoóilam, zodi by chance more yó, híbar moot aiccé de, lekin one dua goijjé de, híanolla no. Toó foijjonto yián hoitó saidde ki, uzan cúzan, uldha fuldha hoódde báiyain ókkol. Añáráttu Ruáingga thaimot uggúa hámaka laibó asé raká foribó. Ruáingga thaimeçor matahátot mazé hámaka añáráttu dec, añáráttu yíanoré kontrol gorá foribó. Zeéne fare, zendila hálotot fare. Duniyair mazé uggúa nirócottí niróc manúic uddá fodda aci faile mottor tháic goríyoré mare, híte uggúa beça kuala zetón tar gaat fodda aci asé. Tóile e zabor fore añáráttu zeéne fare ene Ruáingga thaimeçó laibó, tuáñra zará néki ehón asé dé thaimeçó ibáre fosón nogoródde zará asó. Ehón zibá Ruáingga thaimeçó asé, ibáre zará néki fosón nogorór, tuáñra zoltittí zolti areggúa thaimeçó bañdó. Zolti bañdó. Tuáñra asé dé íbar fisé noforí tuáñra areggúa bañdó. Bañdí nofaródde óile meérbani goríyoré, zodi zu gorí nofaródde óile meérbani goríyoré onora ham yíanor mazé noforó. Asé dé íbar fisé noforó. Sane diyé faille tara e kessú gorí nofaré, en hoódde yían rait yíanoré ekin goró. Tóileyo zodi se tuáñra nizoré nize bañdí nofarór, asé dé íbar fisé noforó. Mana goillé yián uá, de asé, ono laitto hoiyé fán. Kiyóre? Fooloré ono laitto hoiyé fán. Foolaiya zodi ono laris, en hoilé, foolaiya hoóde etón tíai táikkilum de honó hotá no accíl. Yá uite óñt uiththé ar no laitto hoiyé. Hoóde ekká lari sai. Aró beillare, aró le beillare, aró beillare. Akéri foijjonto óñ báñgi teyó fore edde utiyó fore. Bólki aró zete niki óñ no laitto hoiyé íte ekká hañsat táke uá manúic. Kiyá íte folaiya de agolót óñr uore asé. Folaiya de agolót óñr uore asé. Tóile zete niki óñt mazé noiya uçér, híte mana goré de, "E folaiya, óñ no laris." Tóile ítare zettó mana goijjé, íte tá aijjé dekí óñ larilé eçé bútore ki asé bálla? Larer. Aró larer, uite aró mana goré no laris, aró larer, aró larer. Akérotte óñ báñgile fore de honnúa hoi fare né, te age fore de. Folaiya age fore de. Íte fanit fori baade hoi fare de. Híte fanit fori baade hoi fare de, óñ laille fanit fore de na. Te yá hoidde ki, tuáñra zará niki uzan zor, mana goille de aró uzan zaiba, lekin óñ larodde óile tuñí agottí foriba. Aññí de mazé mikká aigile goi tuáñr fisé fisé aiccí de óile foijjí, noóile zará fisé fisé no aiyóre mana gorér durottí, hítara óra hañsat ói zaibo goi, tuñí age foriba óñ laille. Tuñí age foriba. Te étella meérbani gorí honikiyór loi adot yó no, honikiyór loi kiyó no, kessú no. Toóu yián hoitó saiyum, bekkúnoré mana goríyum, hár báiyaindóre mana goríyum, kiyá tuáñra kucíc gorí faródde óile areggúa, kucíc gorí faródde óile areggúa meérbani goríyoré komiti bañdó, thémedho bañdó. Nofarór niki, asé de íbar fisó noforó. Óñ laille tuñí age foribá. Zetón noó laró, etón gom asó de. Tuñí zodi larilé, tuñí age foribá. Toi abbare, tuáñrar bútore yiáno ekkán cis faa za de wa. Ezzon loi ezzon, mane ki, honó melat mazé de manúic sófot boi bákka. Honó melat. Honó melat mazé uggúa manúic sófot boi bákka. Hotá 10 zon, 50 zon, 20 zon. Ze zeçiyar óibo uggúa sófot boi bákka. Tuáñrattú de hín uddá no dekír, meherbani gorí ore tuáñra eén kiyá goró? Honó melat, honó uggúa mezban óile, héndilla honó uggúa manúic morilé, zonaza foittó gilé, añár dhákotti tíai aska, uitar dhákotti tíai aska, forók no goré. Tuáñra de héndilla ettefakot uddá nái, zonazar ettefakot uddá nái. Tuáñra de maincóre dei no faro de, dei no faro, tuáñra nizoré nize uddá dei no faro. Tuáñrattú asé ki? Diyan gail. Allar mazé zuban diyé diyan gail. Noóile fañs zon, añára 500 manúic ek komitir mazé dol ói así, héndilla honó mikká asé? Asé de óile goró. Añárattú honó eteraz no. Asé de óile goró, tuáñra yó koumolla goríba de, alhamdulillah, Allah tuáñre gorábo. Lekin tuáñra de honó ek melat uddá adikká ma dol óiyoré de héndilla zonaza foijjó de uddá héndilla na de dahá no zar tuáñrar zubanottí. Kobi kobi nizoré uddá nize gail diyoré boi táko. Ta asé de hínoré kiyá olaror. Behétor, dec zaile honó ar sátte háil laga no zaibo, ar Rohingya hóraf fottí háil laga no zaibo, Rohingya gommottí háil laga no zaibo. Zaile beggúnottí zaibi, beggún besara. Ar zodi fót dóile, gail dór dite faiba, gom gorór dite faiba, fait gorór dite faiba, foddaci marór dite faiba. Buzí ore goró, hondanor mazé tuáñr iyót mazé de asé, tuñí, tuáñr hotá mozin 10 manúic uddá zodi tuáñttú zodi kontrolot asé de óile, añára 10 manúic ar parti asé yá. Tuáñra goró, faro, maro. Nái de óile, meherbani gorí onolaró, tuñí age foribá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Share goró ar like goró. Behétor óibo.